Hello, good morning. In this morning, we will present our DSS project. Let me introduce myself. My name is Wandi, and two my friends is Novario and Dimas. The topic of final project: South versus Topsis comparison. Decision support system for tahu Pak Surip supplier selection. Next, tahu Pak Surip production. Industry context, tahu Pak Surip is a key local manufacturer requiring consistent high quality soybean supply. Maintaining the perfect texture and yield depends heavily on selecting the right partners. Strategic supplier management ensures production stability, cost efficiency, and market competitiveness in the long run. Next, core supply challenge: quality variance, inconsistent moisture level, and impurity in soybean grains directly affect the final product yield and taste profile of the tofu. Price volatility, fluctuating raw material cost impact profitability. Suppliers with stable pricing and transparent contracts and preferred. Next, in this table of selection criteria C1 and C6. Next, my present is Novario. Okay, candidate alternative. Number 1, Makmur Jaya. This Bandar Lampung based, high capacity and quality rating. Number 2, A3 Barokah, Ring Sewu based, competitive pricing and stable supply. And Ateni Makmur, Pesawaran based, local network with fast delivery. So, method ranking: Makmur Jaya, Barokah, Sejahtera, Tani Makmur, dan Lancar Abadi. Simple adaptive weighting Sawate competition with A1 leading to the balancing score across criteria. Top 6 method ranking: Makmur Jaya, Barokah, Tani Makmur, Lancar Abadi, and Sejahtera. Top 6 emphasize the distance to the ideal solution, creating a clearer separation between A1 and lower rank supplier. A4 rank shift. A4 drop from rank 3 south to rank 5 top 6. This is caused by the Euclidean distance logic, which heavily penalizes A4 descent outlier. The algorithm sensitivity SAW is compensatory, allowing high scores in one area to max defense. Top 6 is strict regarding negative ideal solution. Next, algorithm difference. Decision logic SAW is a linear summation focusing on overall weight performance. It is straightforward and highly efficient for direct comparisons. Top 6 use vector space, measuring geometric distance to positive and negative ideals. It is more robust for multidimensional sensitivity. Next, absolute recommendation A1 secure rank 1 in both SAW 94.558 and top 6. It consistently offers the best price to quality ratio and logistic stability for tahu Pak Surip factory operation. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Di sini saya akan menjelaskan mendemokan
dashboard SPK yang sudah kami buat. Nah, di sini ada bagian dashboard, yaitu ada total supplier, total kriteria, total penelitian, dan metode, SAO, dan topsisnya. Nah, di sini di bagian dashboard nih, di sini ada grafik suppliernya, grafik masing-masing dari kelima supplier. Kemudian di sini ada data-datanya. Nah, kemudian lanjut ke bagian data suppliernya. Nah, di data supplier itu, ini kayak daftar vendor-vendornya yang mau kita nilai. Kalau misalkan nanti ada supplier baru, kita bisa tambahkan lewat tambah supplier sini. So, 6 Daya, alamat Andis. Ini udah bisa ketambah, jadi ini kita hapus saja. Kemudian lanjut ke bagian data kriterianya. Dan di sini tuh tempat nanti mau apa aja yang kita nilai dari suppliernya. Kemudian tuh harga, kualitas, kecepatan kirim, sama kapasitasnya. Di sini juga kalau misalkan nanti ada yang mau ditambah, kita bisa nambah juga di sini. Kemudian lanjut ke data penilaian. Nah, di sini tuh kita tinggal nanti masukin angka nilai buat tiap supplier aja berdasarkan kriterianya. Kemudian lanjut. Di sini ada hasil perhitungan metode SAO. Nah, itu ada yang pertama itu ada supplier Makmur Jaya, karena dia di sini tuh hasil dari hasil perhitungan tadi. Nah, di sini ada harga dia itu Rp29.294. Kemudian harga kualitas kedelainya itu Rp33.684. Kemudian di sini ada ketepatan pengiriman, kapasitas pasokan, kemudian jarak supplier, dan reputasi supplier. Kan di sini nih kenapa dia bisa yang nomor 1, karena udah sesuai rumusnya. Kemudian lanjut ke bagian metode topsisnya. Nah, begitu juga di bagian metode topsis juga sistem itu jarak kedekatan juga nilai terbaik, dan terjauh itu dinilai yang terburuk. Kemudian yaitu sama kayak tadi supplier Makmur Jawa itu menjadi yang pertama. Kemudian lanjut bagian perbandingan. Nah, intinya itu metode SAO dan topsis itu sama-sama kompak mendapatkan supplier yang peringkat pertama. Nah, sini ada supplier Makmur Jaya itu peringkat pertama, kemudian supplier Lancar Abadi itu ada peringkat kelima, kemudian supplier Barokah ada yang peringkat kedua, kemudian supplier Sejahtera di metode topsis di metode SAO-nya dia peringkat ketiga, kemudian di supplier Tani Makmur di metode SAO dia peringkat keempat. Kemudian kalau yang supplier Makmur Jaya di peringkat topsisnya itu dia pertama, Lancar Abadi dia yang keempat, kemudian Barokah dia yang kedua, kemudian supplier Sejahtera dia yang kelima, kemudian supplier Tani Makmur dia yang ketiga. Nah, mungkin itu saja yang bisa saya sampaikan. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Okay, thank you for watching our video. Good morning.